di Panortoronon tarsongonon ma Masuna ya amai puri. urutan ni Banggoi. napasatok pasu-pasu tu yana kota parjolo ma siak kita nawar dapat tubuh mangihu ma tuboru nami bere ibebere si maduan iboru saluhuna boru nami bangihu mangse tu saluhuna tulang nami mulai siap pertoru satu pergijang mangihu mangse tu hulai rajai silaban bari dos nirahata setiap pemilihanmu rajanya mengguru sekian suri hita orang ni hula-hula saya masih lupa ganong saya silap bumi merutum penong marga sekian pas atok katau tu rajanya pemurata marga namaban suni mahita daputan uli asarikas mudah tema mau tiare dia mau tulang kami badi hamu boru nami maksar hamu sarama sok songoni manang dihitan namar dongat tubuh asa dosor hata di nala pasah haton hata nauli naringkat tu yana kota Ada hata nai date tu semua watta. gabi majalah horas mau lihat malah bakpusu maju tu parjodo tapasah hatu amat tamar tua di bata di suri asido tolong ni rohana nato tong mangiri-iri kita sah rodi vertikianon boy kita tu marpungu di tongan nyalawan di pamurut tadi son marsiala mayatong di nama jalo pasu-pasu perbagason lain nami dohut iboto nami sian bagas joroni tuhatai pangiduan tatok tamat tamar tua di bata asang gitong ke pasu-pasu gawe mayatong pasu-pasu horas asa tujuluan di arion gawe rumah tangga sitiruon rumah tangga ni iboto nami dohut lain nami di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat terlumbai diadopan ni tuhatai dapat atong dihamu songan idok ni na tua-tua asa bintang na rumirisin na tua pun na sumorok tujuluan dari atong marana kamu tong riris marburu bitok torok majojo artian na bonan yari si bahasa da bonan ibula tujuluan ni ario ditang yakta saluhut na tua mata mertua dewata di bai sorak koma dihamuna anak dohut boru na boyi pangalua-dua majojo asa sahat-sahat ni solu ma sahat matu botea nung masahat betutu majalo pasu-pasu perbogason lain nami dohut iboto nami sahat may tau salu na tu panggabihan sahat matu perhorasan oke dihamu permusik nami asa siajur mula-mula na siajur mula topa pedamang ma dihami kodang mula-mula las padum matu kodak sopa pedamang Maulah raja nami rajani hula-hula molo hami borumuna baban sobado hami marhula-hula asa 10 jari-jari pasapulu sada si majujung molo petangan marsoba roma dapoto kamu raja nami ulima rohani badamuna ulima nang rohani todimuna ya memang bro ay namak permusik kami ya sarohi utama ropa-ropa